Jerpla, 11. kafli. Síðast var frá því sagt er Þormóður gekk heimleiðis eftir að hafa mætt Kolbæki þræli á Ögurfjalli. Hafði þrællinn setið þar fyrir Þormóði eftir beiðinni Kötlu, móður Þórdísar ástkonu hans. En þá er Þormóður hafði skammastund gengið, tók hann í fótinn nokkuð svo. Þar að segja hann verkjaði fótinn. Þó meira með dofa en verk. Og þykist illa gangfær. Honum gerist og óglatt. Þykir honum og undarlega við bregða að hann er orðin votur í fótinn, líkt og hefði hann stíð í volga leirkeldu. Hann settist niður á fjallinu að gá hverju sætti og er þá skór hans fullur af blóði en storka í leistinum og dreyrir úr fætinum. Sár var á kálfa honum eigi stundar lítið. Hafði fletst hold frá beini, er steinvala hrökk í fótunum úr grjótflöginni. Hann reist linda úr línglæðum sínum og batt fótinn og skreið ofan fjallið og komst heim nauðulega við mikla blóðmissu. Þormóður var lengi rekkjumaður af meðsli þessu, því að sárið hefðist illa við. Náði eigi fótavist fyrir en liðið var nær veturnóttum og var þá haltur. Hann hafði miklar áhyggjur af fjarvistum Þorgeirs Hávarssonar. Þóttist vita að annað hvort væri kappinn utanfarinn eða dauður. Sýndist honum illa að horfa sinn frama. Eigi var hann fyrir rólfær, en hann leitar eftir að ná fundum tíðleikakonu sinnar í ögri. Sér til trauss og huggunar og snúa svo í kvenna ástir þeim frægðarverkum er eigi urðu unnin. Voru nú liðnar 9 vikur frá því er hann hafði vitjað konunnar. Haustið voru veður stríð með þrálátri hafátt og jelja gara. Eina óveðurs nótt mátti hann eigi lengur kyrru fyrir halda en tók gæfing föður síns, þá var aðrir menn voru í svefni og reið í ögur. Hann gekk bak húsum og blístraði við glugg meirinnar. Hún vaknar og verður bylt, spyr hver þar fór í slíku veðri. Hver hyggur þú, segir hann. Sá kann margur vera, sagði mærin. Mér kalt, sagði hann, láttum inn. Hví þig framar vindin, meldi hún, en gerði þó lausan glugsinn í storminn og smó hann inn. Hún lauk aftur glugnum og tendraði ljós á kolu í stoðinni en mælti ekki við hann. Hann spurði hví henni var skapþungt. Hún grét sáran á stóli sínum, klædd serk síðum og byrði andlit sitt. Hví skal ég þurfa að sjá þig aftur? Svo mjög sem ég hef atyrt þrælin að hann drap þig eigi, meldi hún. Hann spurði hví hún meldi af slíkum kulda til sín. Þó er svo svífirða ótöld er þú hefur gert mér mesta að þú drapst eigi þrælin.
en gerðist í þess stað allagi héraðsins, slíkur kappi sem þú þykist vera. Óþarflega undrar þig, meldi hann, að ég vann eigi á þrælnum, nýja við hvora á öðrum, og hafðir þú vafið okkur einum spuna, báða. Og ekki var það að ragmennsku sökum að ég vann eigi á honum. Heldur bar það til að ekkaus að eiga hálfan þrælin kvikan á móti þér, heldur en þú ættir hann allan dauðan. Hún meldi. Hitt veit hann nú að þú and eigi mér fyrst þú þyrmdir honum. Og muni leysa þrælin og gera hann þinn jafningja og ofmann. Grát þú eigi svo ákaflega meldi skáldið. Einhvern dag þá var sól skín á láð og lög og Katla húsfreyja situr heima með öllum hjónum sínum. Þá mun eg ríða í þjóðhlið heimað ögri. Mærin þerði af sér tárin með serkfaldi sínum. Ríður þú þá einn saman, hvíslaði hún, og mun móður mín sigáðu hundum. Þann dag munu ríða við góðu föruneyti, meldi hann. Munu þar í för, þeir faðir minn og Vermundur góði í Vatnsfirði. Boð munu gör fyrir móður þína og mun hún bjóða oss til stofu og setja fyrir oss mungát. Þeir munu hefja mál sitt og veita allan formála réttan og byrja dóttur hennar mér til handa. Mun Vermundur framleggja af okkari hálfu margt í jörðum og lausu fjö. Undur mikið, hversu margt þú kannt ljúga, meldi hún. En það kallað ástarmerki ef maður lýgur að konu og talar eigi satt. Og þá ann kona manni er hún trúir honum þó að hún viti hann ljúga. Og er gott að heyra þig ljúga, ljúðu. Kaupmáli okkar mun gör með ráðspaklegum tölum og handsölum, meldi hann. Þá hefði mærin þerrað augu sín að mestu. Á þeim góðum veður degi, meldi hún, þá er þú ríður í þjóðhlið til vor og eru við för Bessi bóndi faðir þinn og Vermundur. Og skulum ég til heiman fylgjulóð öll landgæði í öðri. Hvort andu mér á þeim degi, Þormóður? Engi munu hegóma mál á þeim degi upptekin, meldi hann. Muntu nokkuð færa mér slík kvæði þá, spyr hún. Að ég vita víst að til mín sé kveðið en eigi annarar konu. Til þess kvænast menn að gera skáldskap þarflausan, meldi hann. Mun þér engi óvirðing gör upp frá þeim degi, mér móður sinni. Mærin hafði nú látið huggast, reis úr sessi og hvarf til hans mjúklega. Hún meldi. Það hefði heyrt konu segja að betra sé að vera manni gefin en hafa af honum kvæði. Mun það satt vera. Vil ég öngra kvæða beiðast af þér upp frá þeirri stundu. Biljónum sló með þungum gný á fjall og sjó og dró fyrir tungl. Í miðju jeli ganga upp dyr á bænum. Þýtur í húsinu líkt og þeytt væri blístra og verður hark mikið í andstýrinu.
mælum segir að þar fari gestir. Og smjúðu út sem skjótastum stjáminn, segir hún, hleypur upp í rekju sína og dregur yfir höfuð sér rekju voðir. Hann meldi. Hér mun ekki þér sitja og fyrir öngum renna. Neðan gat að heyra vopnabrak og mannamál, blandið gólum Elrishunds. Elrishundur víst vindurinn. Hræddur heimamaður var kvaddur svars, hvar rekju bóndadóttur væri að finna. Mátti heyra gengið loftstigan stokkfreðnum skóm. Gestur sá er innstíð í loft meyjarinnar, var líkari sjókind en manni, síldur allur af snjó og sædrifi og gnast við húsið undan hófum hans. Spjót hans var og klakað á odd fram. Þormóður stóð fyrir glugginum og hafði öxi upp. En þá er gesturinn lyfti hetti sínum klökkum og birtina lagði á veðurbarið granstæði hans, snoðið fyrir æsku sakar. Þá féll úr höndum Þormóði skáldi öxin. Hann hljóp í móti gestinum og fagnaði honum. En þá er mærin var þess vís er til tíðinda gerðist. Svifti hún tjöldum frá rekju sinni og stakk fram löngum leggjum sínum undan rekju voðanum og strýkur niður sig serkinum leið hún hefst úr senginni. Hún var nögt á gervörtur og flóar hárið mæxlir konunni en eldur brennur henni úr augum í því hún mælir við gestin þessu orði dauða maður. Sá maður sem hanga skal og býður þess er upp ríði gálgatréð. Það er eigi séð blómberanda líf. Heldur verður það í augum hans hegumlegast þyrna. Svo játti og Þorgeir Hávarsson í öngri grein návist þeirrar konu sem hann hafði sótt að heim en meldi við byrgismann hennar. Hér segir hann Em ég, Þormóður, komin með skipi að vitja þín. Þormóður svarar. Beðið hef þín, það margan góðviðris dag á sumri, að vandséð er hví við skulum sigla í afspyrnu veðri á vetrarnóttu. En þó mun ég eigi ganga á bak orðum mínum og eiðum við þig. Seg hvað þú vilt og mun skáld fylgja hetju sem þýr. Þorgeir meldi. Marga dimmanótt hefur risið á fætur þá aðrir menn sváfu og mundað vopnum mínum og býtið í skjaldarrendur af óstýrilegri fyrst þeirrar fræðar sem hlýst af að vega menn og ráða fyrir heiminn. Ellegar falla við góðan orðstýr. Er hérnum loks skip? Hef ég að mestu bætt það sjálfur því að mig skorti fé að kaupa smiði. Og ráðuna hef ég til nokkra lausagangsmenn að sigla og geta sér orð í för með oss. Víleg að við förum í Jökulfjörðu og Hornstrandir og drepum þar alla þá menn er órættir hveðast vera fyrir oss. En er því er lokið, mun oss vært norður þar að starfa það við viljum. Ég hef heyrt að á þessum slóðum sé garpur eitt mikill sá Butraldi heiti. Og sé brúsa son. Og hafi hann látið svo ummælt að hann hræðist unglan mann.
en muni hlaða hverjum sem einum hrósara og rembumanni á Vestfjörðum á líkur. Sýnist mér fyrir víst að oss stafi eigi alllítill háski af þessum garpi meðan hann á lífi. Það mitt ráð að við leggjum af stað í nótt til móts við hann og gerum hann oss að óvinni og berjumst við hann uns yfir líkur og unnum oss eigi hvíldar þegar við höfum borið sigur orð af honum að megi alþjóð sjá hversu máttkýr við erum. Mærin tók svo til orða. Mikil fúlmennska það að kjósa að fara nótt í illfær veður að leita upp í útilegu þjófa norður við horn brjóta skipundir sér og verða etina fiskum heldur búa við hamingju sína. Þormóður gyrði sig brók og segir leið. Því verða menn skáld og hetjur að þeir búa eigi við hamingju sína. Mun aldrei gerast saga vor fóstbræðra ef ekkert hef hjá þér af þessa nótt. Þá gekk mærin að Þorgeiri Hávarssyni og greiddi kappanum pústur. Troll hafi þig, meldi hún, og mun þín fræð mest þann dag þú verður slitinn af hundi og hrafni. Þorgeir hló við lítindan og sá eigi konuna. Þormóður meldi við konuna. Af ást hef ég gert mínar farar yfir fjallið til þín. En svo fegin sem ég var fundum okkrum marga nótt muni þú unna þér mest á þeirri eða hverf í brott frá þér. 12. kafli. Þormóður spurði ekki fleiri hluta en gekk ásamt Þorgeiri fóstbróður sínum til skips. Þá var jél hjágengið en kólgubakki yfðist á hafinu hið ytra. Þungu sjór. Tungl skein á hringaða hólma og flesjar. Í lendingu beið skip eitt eigi mikið og byggðist á ýmsa vega í kvikunni því að fátt var seglfestu. Þar stóðu sæbarðir menn með klaka í skeggi og augnabrám og brutu ís að rám og reipum. Þorgeir sagði þau deili á mönnum að þar voru feðgar tveir staðfestulausir menn sem buðu að gerast bóndum madvinungar eftir að þeirra kjalanis í sunnan. Þá voru í för einn þjófur, tjörfi að nafni, rétt dræpur maður sem lenskur. Sá var hinn fjórði skipverji Þorgeirs er Oddi hét, kallaður Lús Oddi. Hann var maður eigi vitur, hafði lengstum verið ómægi móður sinnar, snöðrar á Akranesi, en þá tekin að ganga með húsum, er Þorgeir réð hann til sín. Ganga með húsum þýðir að vera beiningamaður. Þorgeir hóf svo við menn þessa. Hér Þormóður komin, Bessason, svarabróðir minn, og á hann allt í skipi til helmings við mig. Hann skáld meira en aðrir, menn þeir nú eru uppi á Vestfjörðum. Skulu þér hlýta boði hans og banni sem sjálfur væri, því að eigi skilur á með oss í neittni grein. Drekkið nú fyrst vildiðra af lýsiskaka þessum, en síðan munum ég sigla vestur fyrir Rýtagnúb, og taka eigi land fyrir norðri Aðalvík. Hef ekki þaðan spurðan yfirgang þess garps mestur þykist Vestfjörðu Butralda Brúsasonar. Munum við fara að honum
og drepa hann. Þeim félögum þótti Þorgeir skörulega mælast og láta að orðum hans. Þorgeir settist til stjórnar, jafnskjótt og þeir voru komnir úr vari, en Þormóður réð siglingu, tóku þverskeiting og slógu við öllu segli og sigldu mikinn, flutti skipið kellingar, fara hallir mjög svo að innhellist sjór til les, en skipverjar jósu hver sem mátti. En þá þeir höfðu siglt, eigi mjög lengi, brast á jél svart, með hörðum, sviftibyljum og áföllum, ríkur særin sem ísja yfir skipið. Þormóður hleðum nú segli og leggja þeir í rétt forviðris. Þá myrkur sem bík, höfðu á ungu heimil fyrir ofsa, gnasti hverju tré og bandi og margfyllti að borði og hófst flest lauslegt útbyrðis. En austur bitturnar í höndum skipsmanna meltust við einar. Vissi engi hort fyrmundi að skipið breyti eða kaffærðist. Þá aftur grillti í háloft og snoðræna fjekst af tungli. Voru þeir undir Snæfjallaströnd vestanverðri. Þar heitir Geirsfjall. Glitti yfir höfðum þeim á særokið standberg með tröllvaxið flóðarmykur. Þeir reyna að halda út betur skipinu, svo að eigi brjóti við standbergið. Freista að beita í vind út norður í haf og herkja svo fyrir Rýtagnúb. En naumast voru þeir frjálsir af ystu björgum Snæfhalla strandar, enn syrti í lofti og hrein á nýr ofsi. Var það jél miklu lengra hinu fyrra og þá brotnar stýrið. Velkjast nú lengi nætur stjórnlausir fyrir veðri. Uns þar kemur að sjór smækkar og kreppist. Og að lokum upprofað og ber snjóugar fjallabrúnir við loft á bæð borð. Þorgeir spyr hvort Þormóður ber nokkuð kennsl á fjöll þessi. Þormóður meldi: Ég hygg að við séum eigi varkomnari þótt við látum enn undanberast hríð og stefnum sem horfir. Böði mér þó eigi í hug að ég mynda þessi fjöll líta í nótt. Litlu síðar birti svo í loft að þeir sjá fjósasystur að úthallanda morgun miðmunda. Voru þeir komnir í innfjörð, þröngvann og landlítinn, risu þar fyrir fjarðarbotni háfjöll svo örðug, að þau slúttu ífram með ófögrum hamragirðingum bláum og nögtum. Vaðlar í neðra og fjall á til sjávar. Fjóstef lagði fyrir vit þeim og reik af mannabyggð. Þeir ráða skipi sín til hluns þar sem þeir eru komnir við land. Var þá ekki í skipi hjá þeim góður að gripa eftir utan lýsis leigilinn í taug í skutnum og vopn þau þeir höfðu bundin við sig. Þorgeir spyr ef fóstbróðir hans viti enn í hvern stað þessi komnir. Þá fer ég villri en ég hugða, segir Þormóður. Ef fjall þetta hið gneipa þar rís, eigi sjálfur gýjar spors hamar
þar sem lesin verða tröllkonuför í berginu. En fjörðurinn, Hrafnsfjörður, sá er innstur gengur Jökulfjarða og hefur mér þetta landspláss tíðum í draumaborið. Illa hefur oss þá borið af leið, segir Þorgeir, er við skulum hér hafa verða þrautalending. En svo líst mér á félaga vora að þá físi líkt á meiri siglingar að sinni. Er og siglutréð brotið og tapað seglið og stýri í sundur. Allir voru þeir félagar mjög vestir eftir sjóferðina og klæði þeirra einn klakast okkur. Sveinninn af Kjalarnesi ófær til gangs og faðir hans Kalinn varð undir þeim að ganga. Dagsbrún á lofti en langt í sólaruppráðs. Þeir fundu bæ lítinn utan með firðinum og voru þar öngvir menn uppstaðnir. Þorgeir bað fóstbróður sinn koma á glugg og vekja menn. Þormóður svarar. Þú ert fyrir okkur og skalt þú vekja menn og byrja heilla af góðum. En berirðu eigi til hamingju að nýta af, skaltu mig til hverja. Þorgeir fór á glugg og kallar inn að gestir voru úti, sagði að heimamenn skildu upp lúka. Kona spurði hverju þar færi. Garpar og vígamenn, meldi Þorgeir. Eru þér öngvir friðmenn þá, spurði konan. Það vonar mig að seint munum mér í þann glæp rata að semja friðið menn, meldi Þorgeir. Munum mér fyrir öngum manni víkja. Hvers beðist þér af oss, spyr konan. Einskis beðumst þér af neinum manni, meldi Þorgeir. En mat viljum við hafa að eta og eld að þýða klæði vor og svefn að sofa. Og ef þér viljið eigi að hendi reyða, þá látið út mann til vor, einn eða fleiri úr húsi yðru, þá er nokkurs sé verðir að berjast við oss. Konan svarar. Það hefur verið lítill síður hér í fjörðum að væstir menn skildu berjast þurfa við bændur til gistingar og myndu vera heimskur maður eða húst er nafn þitt. Hér er komin, segir hann, Þorgeir Hávarsson með föruneyti sínu og skoru vér á þá menn að berjast við oss er nokkurs dugs eru hér í fjörðum. Þá meldi Þormóður Kolbrúnarskáld. Nú mun ég framar ganga verða, bróðir. Síðan veik hann á glugginn og bað heilla guðum og mönnum. Að þornum síð. Hver fer þar, segir konan. Hér er komin Þormóður Kolbrúnarskáld, meldi gestur, og veit ekki fyrir víst að til eru þær konur hér í Jökulfjörðum er hans hafa heyrt getið. Þá er hann hafi mælt þessum orðum, laukst upp bærin á gátt. Stendur þar kona í dyrum og hefur kastað yfir sig skikju, blárri. Þessi kona var eigð mjög og dökkbrín. Stóð af henni meiri hiti en öðrum konum. Hún breyti faðm sinn með Þormóði skáldi og myndist til hans innvirðulega og bað hann velkominn þar að vera með föruneyti sínu hvort er hann vildi lengur eða skemur. Hvað stafa beðið þessara stundar vonum lengur. Sagði að inn skildi bera þá menn sem kalnir voru og ósjálf bjarga og veitja líf með þeim er komnir voru að dauða. Hafði þá borið að hýbýlum Kolbrúnar húsfreyju í Hrafnsfirði.
Loðin þræll hennar gekk burt frá húsum að gera fé og heilsaði eigi á menn.